Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat bosku. Bening suaranya bosku. Suara asli. Ini alat sensor, tidak pakai memori. Menangkap suara burung asli bosku. Nah, kabel sensornya 30 meter. Panjang. No noise. Jadi alat ini mengikuti zaman, mengikuti musim maksudnya. Musim birahi yang musim birahi, musim anakan yang musim anakan. Salam kepo. Bening bosku suaranya.